Kardom Karbi Anglong News Channel kelang arado anaphanta nilihin pen adap kimi a Kardom nang pachir iglo Kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta than ponji bang nilimen sami merjilin hansepi non berta angton pen arjuponik tha. World Environment Day Nilipalong Forest Department lapen hampanga song do anpen chingrum si theng PKA asai kerengpo. Pier Thelong theng pi theng prangle aveti chethe kido anason munit lapen marat marenga tum anta kereng unchi aphan sungpik binong. Theng pi theng prang atumon kimi kilong pensi ilitum okpran kimi I lapen ason akeso bimar pen joklong. Lapen ilitum theng pi theng prang aphan kanghon akinang so. Lason si aningkanwang ason thak si pini wosik ni phai pho World Environment Day arni nanglisi nilip along sitami Forest Department lapen nilip along hampang asong SASA KSA ISU UKYA kuya tumpen chingrum si roadside plantation mate tuwarpi akung kungalong theng PKA asai kirengpo tangte alangli tumpen alam theli archupon sinang nilip chokiala pen nang kilo berta R1 teron Karbi Anglong News Channel. Lam the pathak nang lihin pen lada kan pachini ma. Lage pini 5 June World Environment Day. Asinilitum dak Forest Department alogot songpho ladak SASA KSA IXU UKYA kuya la songpho pen nilitum Forest Department chelangsi chuki hola pen ladak jongpha laso adaga towar nilitum la roadside plantation program dengiglo asi nonhead nilitum already la plantation bang tangiglo lasi non nilitum athingno nilitum chingrum pencil so lam pachini iglo sala environment day ani lason asai kedam tangben taklema mantela non se first time sa dadmin jeton Silinjanrans pen banke every years ta laso plantation program bange deng pininga banke nilitum ladak chukihila pen jongpha dak atwar bangsi roadside plantation program bange deng ikli cha non gewang yelang ta lapason matha pon lapusu ndum okay wangjilang ata kedam tangson si nilitum matha iglo non ki wangjilang pustame ilitum thegilong lo je day by day mate arniwang pusitame laso theng prang ki pawir asai bang mane kilit par asun si thegilong lasi laso joine global warming hai hui pusitame ilitum thegilong lo mate chichak ek nang koklo asi lahai pene global warming pen masap pusitame minimize ye phan lasi lahai step bang ke plantation step pusitame nilitum kapre organization pen bustame mathasi laso program bang deng iklo chok sa to Dolamara Owekimi Youth Association lapen Dolamara KSA branch tumpenta World Environment Day ni phai phoke chokarni talondu Lason si muniratum kedoke tha kaiketa ing samji na tomon kelongke thengpi thengprang along penta longpo athe thengpi thengprang jong si awelote environmenta an kawelo thengpi thengprang aphanta ili kanghon pon akinang sotpu that along ke japon atum mathapon si ilitum India angkang pipen arnisia pharman thengpi rongke arni hot ponlo lake vosika chiklo ni phai pho arnisi klempon iklo Lason thotsi ladak ilitum Karbi Anglong along sitami bangso sai klemdun bomlo lapen anparta dak lakha inkoida trok duabarguri constituency ke parlo Dolamara along sitami Owekimi Youth Association lapen Dolamara KSA branch satum sitami World Environment Day ni phai pho ke chok arni talondun si japi juri LP school along si thengpi arong ke epona sai dengponlo Lapen la solong akacharap dun laki dak japi juri LP school along a teachers lapen student atum ansitami bangso asay along chirap dun lo lapen ronga sar sita bangso asay ang deng along chirap cheto dun thulo
Lapenan Parta Kaike Ning Keminai Abangphu Karbi Anglong Autonomous Council Education EM Richard Tokbi Sitame Bangso Asai Angdengke Pachun Ponchielong Nang Chirap Chetodun Pusi Owekimi Youth Association President Ben Chethan Pontu Lapen Alangli Phan Sitame Kachuro Sita Pachur Pontu Tangte Alangli Tumpen Kaning Jepon Alam Thele Ang Tonpen Arjuponik Sina Dua Barguri Pen ng Kilo Berta Edverson Kuripo Karbi Anglong News Channel To pinya ni timotag dalam merakias branch itu pen ni tim perang ke dan panang hanglam thep thak pladak pen pachini gim. Yes, today, first of all, I would like to thank for the man and for the media person that today coming here because today 5th June it's all about the world environmental day. So environmental day pulutang ke isi non-living things and living things pando. Laso abang ke purity dang bensi arni hot pon lo je 5 June ke lake environmental day kaddo kabe not only India lake kaddo kabe USA pendang lo hok purity adang antala so claim nang kok bang lake pollution gitu itu malong nonson human made environment lutang te isialam pollution nonson industries high lo ba cities ba buildings infrastructure lahai phanlo lapen ke isi itum people sipini laso environmental day ding nang kok mane ini ilitum along greeners nai athe liur saing nang di because itum laso atheng pi theng prang pen a joini sili tum pini oxygen usitami tum kelong I lapen lang usitami kelong I lapen deforestation bote pini langnam lote itum along theng pi arong kiti balason ke phana hok lahai dulu kulati litum long akisus tami do ko athe living things bote non theng pi lapen munit lapen ke lason si animals same achithe do pi phansi pu damlo lapen ke non living things bote achithi ka itu phansi pu damlo nasipini laso apodeng nang ko kelalo chorowar piglo DKO YS tumhan tutame alang tumel so pot approach ko ni panang pan lo bijima claim jima polo claim na pulam lo nasi naso claim buthak long sar itu maching hon alang sar Richard Tok bis tamen siram lo claim on ni sena kam lo claim on polo lapen after all bang ke isi green society tu mana choro lo idi founder animal kan chopi tu manalang tum hendak tabi pon lo asonda tak sili tum badutala environmental day bang ke it's not about politically views kali setame it's about the day we are celebrating for the greeners and to best a future apen itu mathim tak en kondo la so thim setame ni tum pinila rong ni athenki e kono mem tum pendak sarkulang so Japijori LP school lo besi tum arni horton sidak sidi pon lo pen kibi kaddo ka mem to an setame bang nang sirap ang situdun sinitum insiden phanda churo lo anani ke se setame nan tum nang sipaduk dun aposini alang tum hana kru ulo lan chablo ti nili media akai tum hana kru pi parpik lo nili tum kichu phapona teng alang tum na chitong ban pot lapen nil tum la non la so program ni tum non la son la so program pan tu pachun ponji po phani tu na tu asapta intu ning chi thebi bositame isi kachuru nai itum kaching hon yem sar phan nili tum along ni tum la so organization ke non aki milang matidi bositame ni tum la finance ta bilang poi phesitame ni tum han yem sar nang ching hon dun pen alang li hin pen itu manang finance lo finance pensi pini ni tum dak dolamara long ni tum labang so program itu bipon long sarkulang so long atau ni tum bipon long lapen isi aku kacurupon ingtung dak sarkulang so rong sar lo alang li thongson tera alang li phanda churo lo alang li tame ni tum ke hang pon ateng pen alang li ta nang sitong don pop reporter protetum nasi padudun pop di cerolo nasi dilirong sating pirong ti pen ada ni lita ni arong piglo nasi
Nili lam ni ju oi lan si ni je stop. Pinya berta ke lapuan si kang ton pon iklo do me thak me